Apaan tuh? Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan di sini, berwarna biru semua ya. Wah, ada satu mainan besar teman-teman. Hehehe, mainan berlumpur. Widih, lihat teman-teman, berlumpur sekali mainannya. Ayo kita kumpulkan semua mainan ini ya. Setelah itu kita bersihkan. Di sini sudah ada tempatnya teman-teman. Wow, kendaraan apa ini? Sangat kotor berlumpur. Widih, lihat teman-teman. Benda apa ini? Wow. Lihat, wah, ada mainan karakter. Siapa ini ya? Widih, mainan pesawat teman-teman. Wow. Tebal sekali lumpurnya. Widih, lihat. Mobil apa ini? Ayo kita kumpulkan semuanya. Ya teman-teman, ya ini besar sekali ya. Oke, kita kumpulkan lagi. Wow. Mobil apa ini? Widih, sangat berlumpur. Wah, ada mainan pesawat lagi teman-teman. Hehehe. Widih, mainan topeng. Wow. Ada mainan karakter lagi teman-teman. Wow, yang ini tembak-tembakan ya. Oke, sekarang saatnya semua mainan ini kita bersihkan. Let's go. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan mainannya. Wah, mobil apa ini? Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil ambulan. Keren. Widih, mainan topeng. Hehehe, topeng hul. Mantul. Kita bersihkan lagi ya. Wow, ada mobil bus teman-teman. Keren. Mainan tembak-tembakan. Widih, yang ini M4. Mantap. Wah, mainan besar teman-teman. Mobil apa ini? Wih, lihat teman-teman, ternyata ini mobil bus sekolah. Wah, mantul ya. Oke, kita bersihkan lagi. Wadidaw, kereta api Thomas. Mantap. Widih, mobil truk molen teman-teman. Keren. Wow, apa ini? Hehehe, lihat, ternyata ini setir mobil. Wah, keren sekali mainannya. Wadidaw, ada pesawat penumpang. Keren. Widih, mobil molel lagi teman-teman.
Wow, kendaraan apa ini? Hehehe, ada mobil pengangkut hewan. Wah, keren sekali mainannya. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan lagi ya. Widih, mainan karakter. Ini The Flash. Wow, yang ini Spider-Man. Keren. Wadidaw, mobil balap teman-teman. Widih, widih, ini juga mobil balap. Keren sekali ya. Wow, mobil apa ini? Hehehe, ternyata ini mobil truk sampah. Mantul. Ayo teman-teman, kita bersihkan lagi mainan berlumpurnya. Wow, ada jet tempur. Widih, kereta api Thomas. Wow, ini udang lobster. Lihat teman-teman, ini mobil truk tambang. Keren. Wow, helikopter pemadam. Keren sekali ya. Yang terakhir teman-teman. Hehehe, karakter Black Panther. Oke, semua mainannya sudah kita bersihkan. Mainannya keren-keren sekali. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa.